Ima. Sana hari ko amanyo masak gulai toco. Iko bahan-bahannya sana. Ko lawak senginyak sana. Lawak ko ke masak ko sinyak na kincuan. Ya medesa masak ko sinyak tak nulu sana. Iko gulai toco bahan-bahannya kunci, tahu, tempe, rimbang, lado. Lado kalau suka nyo gak pade tambah. Kalau mama cukup siko jo. Iko di siko ada toconya. Iko ko toconya ko yang nio pakai air de air. Kalau mama ama basuh ko toco ko biko bijo ese ince ese apa masukan kalau lamanya toco ko biko matunjuan cara basuh. Iko bawang merah, bawang perai, saladari, ko daun gulai, bawang kuning, serai, daun jeruk, daun limau, daun salam, daun kulit, daun cangkeh. Iko santan. Ko terakhir masuk bawang sama kerupuk. Lah awak masak di sana. Ko toco tadi sana. Mama basuh dulu. Kalau ndak dibasuh, ndak ada. Suku-suku awak sila sana. Yang kuncangan sana. Kalau nih pakai airnya ndak ada sana. Kalau ndak dibuang ndak aja di sana. Suku-suku awak sila sana. Lah pakai itu bantu sana. Kacang saya tinggalin. Sudah tuh nak usah di kalender sana. Cayena toko-toko aja singinnya sana. Lakwa. Toko sini aku kalau pecah-pecah tuh nampak kok kacang dalam gulai muka tuh ada cayena do usah di kalender nyonya lah kacang la luna takai ko bantu sana anak usah cayena le sudah tuh ice tahu le sana suko-suko gadang baru gadang suko-suko awak selak sana kalau yang mas kadang kola jadi gadang di ketek di suko sela di cia tempe. Kalau nio banyak tempe tambah. Kalau ama di sal banyak koko. Potong ada dadu je lah. Kotak lah. Baik cia bunci wali sana. Bunci joko sesuai selera sana. Kalau seketik di rumah seketik lo gue. Kalau nio banyak tambah bunci Iko bunci lah sudah dicia dile. Ke tangan ya lah sana. Tangan lah pada sia lah basuh. Lado cia le. Lado mudo dicia. Aku suka-suka selera kok nio gak pade banyak lado sudah sana. Cia bawang perai. Sudah bawang perai sana. Katapiannya lah siko Cia bawang sirah wa. Bawang sirah kok banyak lama. Sudah bawang merah. Sana awak masak li sana. Iko kan dua kali sana. Iko tak mau yang tahu sama lawak. Di siko ko menumih ko masak santannya. So minyak sana. Sana jangan bana tahu tempe wa ge masak ko sini. Banyak na sini deh. Cuan. Minyak walangi. Masukan tahu li goreng. Sampai bau warna. Kalau nya banyak tahu tambah. Sana lah masak tahu wa jangan nguina ala punya sini lah tuh abang ki salin deh, tapi deh. Goreng tempe wak tadi sana. Sana tempe tahu ko na palu masak na sana. Soalnya beko dimasukan ka gulai toco awaknya sana palu masak na daw. Aku lah sama ko sana. Lah masak tempe wak ko sana. Goreng lawak wali. Dia masak na lawak ko ni. Kalau kunyang bentuk kete balian le. Dia masak mana le. Kalau masak adi soalnya beko ko dimasukan ka gulai toco awaknya. La masak sana, kalau masak dia jalan muna ni kalau masak gulai kecoanya masih lah pilih, pilih. Jawab naya santiang. Sana awak masak gulai di sana, dia napi kompor. Minyak yang orang lawak tadi sana diharum. Awak tumis le bawang merah sana. Kurang nak kira jangan ada nak yang ni bawang bawang perai. Masak sampai harum sana. Wama memberi gulai kecoko, do masariang do bawangnya do. Kalau sananya sariang asa sariang lah na do. Kalau makan dek memberi sakete nih, aku na do masariang do. Kata piannya lah bawangnya ko sana juga sanginya tumis nama yang tadi ko Ko bang putih ya, pade. Kolang kue, ini sampai harum. Salah do mudo. Kalau yula do mudo tuang kunci. Masuk rimbang. Lupa di kacau sana. Dua. Tonyo wa pakai tatai jadi yo. Kalau jauhnya dia pakai tatai jauhnya sama lama tapi yang mana tadi sekako. Masuk ada daunnya tadi sana. Bawang kuning, salam, cengkeh, serai, kulit, limau. Toco tadi sana. Toco nama toko tadi kuah. Kalau layu ko sana. Masuk santan jalang wa. Masak santan jalang dulu. Dia masak sebentar dulu di santan jalang ko sana.
Ko sana lang laga santan jalang laga layu setiap bunci ko. Masuk santan pakai li kalau samo santan jalang santan pakai. Bungkah kuah gulai awak sana apa pecah santan moe ya kecil kampung. Masuk santan pakai. Oh, sedap. Lima sini ya ibu awak sana. Ini kok lah mahanya sudah lahai sana. Depannya mama kasi balanjo maha, iko maha, dibalik lado maha, bunci maha. Semua mama berjaga kasi di dapat putih. Kalau berjaga, iko mengalih, ko paso lah di ko sana. Laku bana ko. Tigo lah buat sana tu mengalih, ko jaga lontong. Kalau boleh tu cokon tu lontong lama ko. Sana kalau masuk santan pakai ko ha, masukan nambah goreng tadi. Lawak tahu tempe dan api sana. Kalau nio sana udang, atau cumi, teri, silakan sesuka selero. Bumbu rahasia mama ima, bumbu sako. Sesuai selero sana, kok gaya di moto, gaya garam sesuai selero sana. Kacau le kacau. Sedap wangi masakan mama ima. Lontong anak apa? Kau untuk mengalir lontong kok. Habis lontong deh kok takak bola mah aye. Kau nyo patai wa, dia patai. Dia jagiang tambah-tambah lah kau anan sesuai selego tambah-tambah. Kalau lama dicukui kau. Kau kicau di sana. Kalau kurang garamnya boleh ditambah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak sedap masakan ala mama ima. Tunggu santali sana. Ngai santalo meresap bumbu ka tahu ka tempe ka lawak. Tu lawak tadi nak do pakai supade mengorengnya do bawang putih ya. Kan masako jo giannya itu. Soalnya kan dimasuk gulai, nyo kudu lah kan masako dalamnya ko. Tu nak perlu na masak benar do separuh masak dilah. Nyo kan masak di santan waktu. Celia buko kala tadi tu goreng tahu di tempe. Kalau masuk gulai toco ko wa tahu ko kalau kena santan ngalaga ko nyo mangambuang mapuang kalau lah mapuang tahu ko lah kambang bantu andue lah masak tu angai lu santalo angai ke jalan kampuang angai dia lama bebeda so makan steak bebeda ci sana namue kan kala masak ko sana bantu la layu bunci jela due ala la masak santan bantu ala masak tu mati api kompor le api kompor lah mati. Kalau mama dia kerupuk segini ya. Kalau suko dia kerupuk dia kalau enggak nak ada. Kau kerupuk jangan dia segini ya. Masak namanya kau sana salile. Sana lah masak gulai asa dari kau. Nggak usah kudu kuduang le katue lah. Ya sandua gulai sana. Kalau sana nio buat resep kau buat lah sana. Jangan lupa pakai tomat ya sana. Kau hasilnya gulai toco mama. Sana iko hasilnya sana toco ala mama ima. Silakan mencoba sana. Sampai jumpa.